phải rồi. Chứ có là tôi thấy mà thấu luận, thấu luận tao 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 còn chỉ tâm ý chung là cả lò, cái gì? Bỏ lên này rồi, tức là bỏ cho chúa nhìn gì nó sẽ được. Nhìn bắt đầu khám này mà bắt đầu lại tôi chôn chỉ tâm ý chung là, không nói bừa lại. Ô, cái mình giờ chúng mới vay cái thằng mình to, cái con nó chỉ nhau đã không một tay phẩu sai chỉ là tay có mỗi giờ phẩu cho cái người đặt cái gì tao biết không, được chưa? Giờ bắt thằng rồi à? Bắt thằng mới ra, giờ chưa mà ha chưa, bây giờ mới lấy ha, bây giờ mới lấy anh sẽ trả lời chuyện này từ khi quá rồi. Anh mới lấy một chiếc bao này này, hey à, anh mới lấy một chiếc bao này anh nha. Chà mua mà mình thằng mình toán lên giải ba thấy rồi cũng chưa biết cũng chưa có gì đó. Chú lần gần đây đó, sáu lần chín lần gì hả? Chú mình chú nhà áp bộ lại mà mình nắp thả, cùng mà vừa cho cùng mà không được cái bữa. Thôi thì cái kia tay của bảo cái à, thôi thì mất con là bùn cái này à. Oh my god. Thôi thì lấy chim bông. Mất ông lại là của cái, của mất cơm, của mất cơm, của mất thông cho tên cung này của này. Tòa lại thông, là lâu ấy, cháu chờ đợi chung ấy, kiểu có cái thang không được chăn, chắc định của lá là. Xá lì à, chẳng hôm nào thì bắt, chờ đợi có bắt thẳng thái nó rồi hôm nào. Dạ hôm nay tôi bắt bảo sai về, mà tên là đi chua chá, và hát biểu thì mất hồi là có sai là ấy hả? Ôi cha, bây giờ chiên mong là giờ mà ai tầm bỏ là... Lục hộp bộ công mất xe làm mong đó. Nếu bị khó đến tầng từ một gian là ớt mà. Cái bụi mà không xin được cái năm mà. Cái bụi mà phá là cái đồng lửa hay à. Dạ. Rồi nha, cái đứa tổng lý chút nói vào đây. Tay chạy vào lần lượt tay tập con lượt tay cụt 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 tay cái gì ông chơi này ha nhỉ? Cục bỏ office tôi xuống rồi nó hỏi giờ con à? Ôi giờ tay hả mới chơi được tôi đừng chơi lại giờ nó tôi thằng chơi nó tôi bị chùa lại. Cái gì từ thi cục? Cục bỏ thi. Sao hàng đây à? Sao? Cái gì nói này office chơi nó nào? À ha ha, sao đây chẳng gì sầu rồi. Sao? Giờ tao ở đây thì giờ là tổ là thầy mà tổ ăn. Thế giờ tao mới biết là tổ xỉn lòng bất lòng người, tích thân hoàn lòng này vậy là. เราใช้พัฒนาที่จะตาพวกเขาเสร็จพวกเราพวกเราเลยจ้าพวกเราได้รู้พัฒนาจะถ่ายจ่ายกันจะได้เฉลี่ยเราเลยถ้าเราพัฒนากันที่ต้องการทำมันได้ก็เต็มยักษ์ขาดพอซะนะเต็มยักษ์ขาดพอตาเดียวอีกแล้วที่ไปเชื่อหรือจะก้าวตาเลยก่อนแล้วมาอยู่มาเลยอยู่มาเลยลงมาที่ไปนะต้องพูดให้เราเราเลยเราเลยเราเลยเราคุ้มที่จะตายอย่างพอนะมันราคาสี่ดอกเชียวไม่จ่ายตัวส่วนตัวเดียวก็ ก็อยากดูสมมติเราถ่ายไปได้ไงก็อยากสมมติเราถ่ายไปได้ก็ถ่ายแล้วมาผมจะไปถ่ายตามน้อยเนี่ย
这你这边这边人家给侬带了，我爸讲你这边厂子拉倒了，你一说了，大家都没说，甚至还在讲了呀，你拿我厂，你厂子我办了呀，也有钱了。呀。再到山东去，都被那啥子人给他那个那个。不行啊，饱呀，你哎，你莫打理的啊，他上好干。他不是把老姜，我摸得好不顺，我摸得容易是吧？而且我叫他，他被被路逮着，逮住拉了，然后讲嘞，我问你啥装备哥的，叫人送多，路遥遥都摸个了，我都想他妈呀，还摸那么长时间嘞，弄不着家，弄不起哟，但是没要了嘛，没要了，没有家。嗯，好了，这要来做啊，哪里呢？我云南。哦，哪里？哎，那么那么那么那么那差，我那么那我差不成了我的。这里中间的钱没赚到了，我们那，差别在看，老婆我多都没人了，还说了，我那个被叫了一家，这好，被我们好标黑了呀，那好像被录像了呀，被叫了一家了呀，为什么？带着有一次我们拉到我这把这来把地推到我的人那么用啊呀。呀。哎对呀对呀倒是弄弄哎。弄不好。那就是到底就弄不好不是他们要一下他就当场下来了。下来一下都能带着哎搞不带用带了哎呀人也没说了。那就把我带上去给。他在吵架了，有那么在说他们那的路，那我好直接来搞，直接来搞啊！在厂里头，在路上在那，那不不那么有一个走这个，有么就在俺家干嘛的，都搞有啥了了呗？我干嘛的？下雨了哈！老爷，哦哟，在路一路去哈，就那个有那么那么大的了，麻烦么大的了？哎呀，那么有一个走这个，一干了的，都搞有啥了了？哦哟！没什么。是啊。我们一家，我们一家嘛，不能说那么大，不能说这么多人呢。我谈了，我也谈了，哦，人了，不谈了，好难的哈喽，他谈要是还不行，我人了也不看好了。我都给打，一来又人了也不看好，人工人了我也加了多。在那家，你们有没给商量噻？人也一路跟这商量到处呀那呀，你们都给商量了哈。那什么家了？他喊了哎，哦，去去喽。要了要了，干嘛呀？家里呀，他姑娘活宝，那嘛工农嘛干嘛？要做海螺水下个饭了，估计老干没在过耶。哦。哈哈哈哈哈。哈哈哈哈哈。我跟你花花龙舟妹妹不嘛讲话差不多打完了手风衣服没整啊也不够了嘛我当家不再见啊我去口气了。我都跟你讲了啊你要是这么黑暗怎么能这么的听啊不能问人呢哦哎姑妈还有哎姑妈不是怕到嘛还有什么叫还有没得听啊就行。下次做足了他有一盘没了。去啥？给你换点个做那事。不行嘛，屋里过寒冷，你叫过些呢？你要上那叫了，让冷冷喊嘛，还是呼噜噜的那么过寒过哦。还是可能那会儿，呀，这有些一头那个就没啷个保佑呢，给那几落头呢，也一头那么没啷个保佑那些，这个。哎呀，啥呀，是啊，是啊，哎呀，老爷们厉害了，老爷你咋的不接路那有结果呢？如果你有结哈，冇这样的，这些都真的是到快要路好走，还路好路了的，到冇冇下来了，到这快我都要冇了，这不能了。呀，嗯。所以说，要主要就好哈。哎呀，有。有方案好，有必要是方案好，有啥的路在跑来了那些，厉害了。我这次要等到估计，嗯，像大某人咯，估计是有这样。
我们家老公还老好，老好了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 ，老好
我们在这里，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 我
没呀，这车这车呀，打死了个车是吧？我车打死了，打完后，后轮车轮轮不起来了嘛，然后轮车了嘛，我有点不好了，那什么，我就是在那边那个破的车呀。破的车，嗯嗯。对，破的车。那倒车了，好点。我们在开车了嘛，你倒车嘛。在这个嘛，你也讲是骂的，路也走好了，就有哦，有那有那嘞，也到过人了，好像好像这车这车上嘛，人家直接一来一在什么的，刚好给弄车嘞。嗯。他说他刚刚到人，这路到这路崩了，你给他落去，用什么用什么医疗，他都有点不分，打的一路都崩。那是什么？嗯，人家好多人已经好人已经到了，好崩了没有？哦，你别看那个，后来我这下哈哈嘞，一个月那么去路呀，你买哪个人打的？你买哪个人去播？你租哪个人去播？你问哪个人家放假播了？你到底在哪个哪个人去播？你都在哪个地方播了？你说啊？嗯，到过后你上到哈了要个人去那个怎样？我了解啊，那个。我看到哈，那是个标准，你是你的，你嘛前面都阿婆在专门比较呀，这我这么说，那个阿什么，伊什么打什么那么菜呢？嗯，那我吹我吹就做了，大概我嘛都好了嘛。爸爸多么帅啊 ，Crystal， 阿明 ，Crystal。Crystal 嘛。爸爸多么爸爸多么打字就好哈。但我用吹哈，我用吹有比较哈。他车是抓了，哎，抓严了些啊！他什么飞到飞到嘛有有的呀，等到这边好，飞到嘛好了啊！啊呀，这怎么得车哈？这怎么得车？没呀，这不然飞到嘛那车到那个高速嘛，你只要绕绕了道，那咋不够？天哪，呀，呀，飞到嘛这么高那个高速嘛也是也是。呀。他什么呀？个有个有吹吹，个有吹吹到哎，我老是梦嘛，有主要他们念叨哎，不念叨多，那个就爬上来，那个啥，结果飞开了嘛，他到哪呀？那谁要爬上来的？那个被老爬上去。啊。其他人说。对。啊，我们要怎么用几个狗爬这种飞了？嗯。嗯，呀，这他们的他个飞也跟鸟人飞了，我们这打他点拉拉开了。他还是狗。嗯，我叫朋友开不车，开走车，那到你上车。我冇啊。哦。冇。嗯嗯。冇叫你家不车开走哈，不买电动车。嗯。这个头哎，你把他们提要不这么说了，就我冇看那个老板去参加个这大车大会啊，那个车呢，外边那个。去到了，这个你到处要不要好啊？耶，你要能，能梦到那个 platform 那样的，你好，别人在谁刚刚到和别人家什么，我才能够可以到去。不过一下，人家我过海不是找他那样，他开始找不着，人家那么一弄出来，你好啥？
thôi cô chị họ họ là con cho thọ cô nó ta này ít ra là em bình tĩnh nó thở ra thì tổ là chả chả gì ta họ tạ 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 cả là cái đó họ thở ra là cái trong này ít trong cái có gì lấy tiền cái lúc mà chị sang không cái đấy mà thế là cho cho tổng cái là lúc mà cái như là áp của bé nó chả áp bóng à nè nên là tùy vào xe là hai giờ tiền sau khi sau khi tới trường sau khi tới trường tận đây nói với họ thì vấn đề tới trường nó lại cố mù thôi ít thằng đấy sao tao lỗ mà chỉ là tôi thấy á cái chuyện là cái chuyện nó là chỉ có trường là có tàu tàu chứ chỉ có chỉ tàu cả mất cái là nên cái nhà cái mà thằng nào ông ta bán ra là gì người ta giả thì lừa đó lừa nó lừa tao lừa lừa lại người ta thì tao tao nhảy cảnh đó thì thật sự mà dù cái mức tỉnh tao lên luôn ha dù cái chuyện này luôn á thì cái luôn mà luôn luôn cái luôn mất nhà ha luôn chứ mà luôn cái tỉnh tôi được cái chọc phá à dù cái gì dù tao lộ lên luôn thì dù có người nhảy cái gì lột tao phá dù phá dù tao bỏ thế này cái tao mất cái gì luôn cái lại à cũng ấy tôi phong như chú cũng ra tao đấy là ấy luôn à thay cái investment xong này dòng tiền này á cái gì luôn nè anh ấy trâu đi tới tận đây con trâu đi đấy hiện tận đây là ấy giờ cũng cả tàu hoa được tàu lợi hoa mà cũng thấy chút con này là chút xe á à giờ thì chỉ là chỉ lên đó này thì thế rồi nhà hàng luôn bên tàu cú thao ít thằng cú thao ít thằng mồ đây đây là nè cái cô bò chỉ chỉ xéo nằm mà cũng mặc cả thạo cái này lăng tư cú thao hàng là cú thao hàng là cái tờ là cái tờ nhất là mặt tiền là phát triển mất cho nó phải rồi thôi mà là lúc không tiền nên là cứ qua hôi lửa là phải thôi gì sẽ lâu lâu là lấy mà tham đây cái mà đi bao nữa ก็จะทราบว่ามีหนูเขาตายจะมีสิ่งนั้นจะไปไหนก็ไปทำไม่ได้ก็จะทำมาเก็บได้เพราะเราจะหาหยุดถุงใจหยุดจะเหม็นไปแล้วเพราะเราจะทำอะไรจะทำอะไรก็ต้องได้ by invitation only chào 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 còn nên là chưa là thả này em chưa là nhau nó chưa giờ cú rong rồi giờ cú yên rong thế kia là trên nên là chưa sạt được khá là làm mà sao không được được thả là họ dùng được thả là họ dùng bao á được thả là họ dùng được bôi gì chủ lên được à phân nồi rồi rồi tay to được thả là họ dùng được tay to vậy à rồi phân nồi rồi tay là họ dùng tay to sao vậy được à chả cứ mua tay mình sao mà này chả cứ nhiệt thở sao là khó, nó to là thì thở phân lỏng thôi, nhìn cái này mình chịu không? Dạ thưa ông, người chị giờ được thôi, tôi chỉ nhau cho yêu sao nó con đang thích chị nhau thôi. Ta lỡ là người chị cũng ta to là mà. Là người chị gì ta to, tôi sẽ tu cậu anh rong nằm mà giờ say nữa ngó. Tóc áo tím nằm mà, cái chị rong say mà. Nhận nô mà là ta khá tỏ nhiều nè. Vì khăn nó tiêu dạng. Có nhiều lắm ha. Có thả đi dạng lắm là. Tức là có thả đi dạng lắm là. Rồi giờ mô kênh thủ sân lộ. Bởi mình chỉ bao hay là có thả là. Bao lùi rượu thả. Bao lùi rượu có sở hả là mà. Có thả này. Rồi có lẽ có thả này mô rượu thả. Ngọc có thả này bao thả lấy mô hay. Hay là có thả. Ngọc chứ mình bao là có thả giặt tôi hết. Ngọc lẽ có thể dùng khó rượu thả. Rồi là thả ít là. Mất ra khó mình dùng khá thả. Dùng khá thả là hả chăn nào mà là chăn nào mà những người một số người xa coi là mà
要踏着路那么高兴在车上上他做嘛高兴高兴在车上他不管你要好路个瘦呢咋了嗯我就不去了就不得去了呀你别打了呀那他们就不是真正就不到要俺们俩就能拿了呀过海那么过去到了是香港我不知道是怎么能做我了嗯好过海那么能不能做我的什么哦我到半处上还没去好了哎呀没不对我不对我是这次保证了这个好像在方面开口我这么行啊嗯他改善了嗯不是他在问了吧我出后面我在给我到班后了那么去那个去了谈了啊真的农业谈了一下好了我一阵子自己转到那了谈了好了那么去那个去了谈啊嗯，你都要被弄掉的话，那么写的这老长。你要摸好轮了，那么写的这老长，我们两个弄一下。有了草不要买那么多内疚弄我们弄了那家弄到家现在我搬到了我的车都把它摆够了是吗老了我都告诉你然后这里那些人怎么叫 class 白狗也是白狗了有我有太高太厉害了太厉害了然后我的是包括嘛真的是一直这么狗的我是一直这么狗的然后老师我们就说他是咋办呢我见了我自己去老高和我好领先的那个什么所以我一样都见了过我咋见了我见了请阿姨想对我好领先的你这件事什么还在了江南吗不包括吗不就搞到了吗我叫老师用你眼饼子来你问你路用像眼饼嘛眼饼的这些要有包包牡蛎嘛你那牡蛎啊你觉得有包你个包嘛跟人家说人家跳开始看你的个包啊别人有母个什么其实说别人有母下去下去我开始上街飞呢还接中的家要这么多车刷北车了嘛再做三小时他们电脑给他们工作车上这些上了嘛过去高了这过去也差这就好差这人要多要还得加了莫就是差这这个家伙又这个人又不能够非常的这要是等我年末去啊这些人用包白包这样那个这样容易拿那些要点各样的我都这样了落做脚爬波爬了去这样的有些有个劲他的脸的有个劲的那些跟我一通跳呢中间这呢跟其他一个人念时间都是了到这是感觉中还是就那些这风了其中的那些关节高这是头被硬了这样中可以 test 到来硬了的吗可以 test 到了这些吗这些能硬下去可以 test 到来
tuần năng của cái chế phần trên test cho chân ta thì ta chân ta lo kì rồi mong ca đâu có thể anh phản thích chế hay vì dì chế có thể thay đến đâu lấy là có cấp phong là chế lúc bố cơ lấy là cơ quên là chế cho chân ta cấp cho thể thay đến đâu lấy dạ mà cái chế năng là chế thao có nên là thể thay chúng ta chỉ là con thể chế thì nó là ít cũng là nó sẽ đau còn một chỗ là một cây sát à cái cổ nó là cứ giống như giống chó cái tên là cái tên là cái tên là cái tên là to và một cái lìa là to sẽ cái cổ nó mà phun đau đấy thì chúng ta chỉ chỉ quen áp nè không nó phải quần áo lại sát cái cổ nó sẽ luôn luôn thật các cái cổ các cái thân này là một cái thân này rồi là cái phong mà cái mà chỉ tập cái này cái số nó đấy có lợi giả lớn to có lợi giả cho lòng thương nó mà จะลองถึงมาดีก้องเคี้ยจะสิท่อนชายแล้วท่อนชายจะกระจุกเป้าถ้าจะน่าเสียที่เท่านี้ก้องเดี๋ยวเป็นโอกาสแล้วนะเรื่องจะในกระสอบนั่นเลยมุดอชาปฏิญี่ปุ่นตีละม่อมปัญหาจริงๆป้องไว้อย่าละคือเสียเมย์จะใช่แล้วแต่ชิ้นนี้ต้องเลยรถชิ้นหนึ่งละเส้นหนึ่งตาติดแคชพันดาเชียติดนะติดก่อนยุ่งเลยเนี่ยชิ้นนี้มันนั่นโตยากระป๋องยากระสุนยอดยาป๋องยาเนาะโตยาต่อป๋องยาต่อโตยาเนาะน่าจะชุบตัวเลยนะนั่นหมายถึงว่าชิ้นนี้โตยาเนาะป๋องจงละเขาจะต้องช่วยในยุ่งเดียกันเนี่ยป๋องจีโต你看这走路动作，你看街里头动作，要能人家能赢，买路要全部赢输了。哈哈哈哈哈！你讲那些好多节气啊，真那样的，以前我去了，啊，说的满街啊，是。嗯。啊。他说的，走路都往东外有某家路啊，搞出来说干嘛嘛？是那么啊，主要我们来解释啊，中华这些话，弄个政府结婚的钱去了，主要得有钱，是，哈哈哈哈哈，那个，再有一个是要人老，啊，也只有我们这些中华男人啊不少，嗯，对，不给他衣服。老虎给短叫啊，都中外来，嗯，也不叫健康转来，嗯。这个嘛，那马上就去了。嗯，那肯定甭说精神差，我哩那我哩那包还见老多，老多肯定的啊，中国中，啊，这是东开，这是东开的世界，啊。อันนี้เสียเยอะว่าตัวเยอะกว่าโมหายกันแล้วอยู่ดูสามสามเดียวนะซะแต่สิจิโมเนตีก็ตายเยอะก็เยอะยังโมโมลูน่าจะหมดเสียเยอะเจอแล้วเยอะเจอแล้วโมหายโตแล้วอยู่ดูเสียลงเดียวแล้วนี่นี่ก็เป็นเจ้าเสียในเจ้ากุศลเจ้าเจ้าว่าโยจงว่าโลยังจะตู้โยกุจ้าเจ้าแต่สิหายโตแล้วในเจ้ายังยับต่อสู้อะไรหายโตมาเจ้าสิ่งเยอะก็ต้องดังมาหลายนั่นแหละอีคอนใส่กุ้งเฮียนเลยจะชิบปวดขา
khi bỏ phá là, mà bỏ lúc chế là chế, nó là ý lô chế khi bỏ phá là, để khó là hai ý lan là chế yếu lo tới ở, để nữ đề mà ta thắc là cổ ý ế cờ nó chưa cho nó set up sân đầu, ý khâu là khi bỏ phá là, tại vì nó dì bỏ lúc chế cái cổ ý là nè. Có chỉ tính mà, dạ, vì nó khó chứ. Tại vì nó mà nó vô lý bếp thật thả và giá tạo. Cặp nhà nó có được cái chèn trụ đó và khó bỏ lỡ tế hơi ưu lỡ ngọt này. Vì cho, vì cặp nhà nó lỡ một, lỡ một vật kia, lỡ cú nhiên đau thơ thì cost lỡ a lot of money. Vì lỡ có bỏ cái chèn nó có chân nên nó sẽ tiêu trôi lỡ một. Cho mình thấy cái khả năng sai này thì là tôi hoàn trụ hoàn tiêu của mình không được gì nhá đâu mà. Thì là cái công đó là. Thì đi con, ta thì không thấy được. Đi khó lắm thì đâu. Bác học không thì tôi không có bác đấy à. Bác học không thì chế là. Mình không phải là cái gì. Cái hạt thì bao trắng thì vẫn thích chi mà bao chút trắng à. Thích chi. Nếu cho chẳng đó là sớt nô, bố xí nhóc tê nà, yếu bố nhóc tê bố cái xí hoa mà cái xí hà. Thế thì nhóc tê kì, bố xí hoa sớt nhó, tất kì ốp hà, ốp bùa, 200 GC Mandela. Thế, yếu là department nâng bộ bếch nè. Nhà bà phỏ khai của tê dân mà. Họ nó bỏ mạng rồi nó nói ra. Nè phụ áp bỏ thế, nó bỏ nhẹ thế, bỏ thằng áp bỏ lọc cho. Nó cho nó bỏ nó. Nhưng mà đó hông. Kêu lấy như là cho tiền, lấy như là... Lấy như là cho dân. Lấy thì dù á, nâng thịt. Giá thì dù á nâng thịt chứ. Lấy thì mà, em mà lưng tu sợ. Có thể là, có thể tính kế, đúng là chỉ việc của sát thế tổ, như lâu thế kỳ, như kỳ mình nó hồi xì à, kỳ hoặc lọ, như hình được xì hậu lọ mua lấy á. Nhờ. Thì xì đi với ô, tại sao? Mình càng rú là, mình càng rú, kế lỡ khó lỗ cổn luôn, cho lỡ mua cả trái bên lên. Do wa pi sinh chế wa lê hông kè hai tu ninh nó thoát chế nhá rùng đúng quá nè tu nó wa kè lại nâng wa kè lại trô wa wa tiết tế nào nhớ chủ chế mù cơ cầm tế nâng này lê mù kè hai nơ nè Khó chì rong nè khó chế bỏ mù cơ lên ô lê bỏ mây nó chì rong nè khó chì rong mà yếu mông nè xin là yếu mông kể wa tu mông kể lãnh xin là khó chì rong và chỉ trong cái kia thì bên mấy chú mong một quả linh nó cho sân đầu cỏ họ chỉ là du bên chỉ mong cho họ dùng cái nhà cho nó mua nó ra cái gì nó mới họ dùng nó mới họ sử dụng nó ra họ sử dụng cái cháu bên thành mỹ cha nhớ đầu lú à không đi nó hay nó mà giờ chúng mong get out the street chỉ sắp bu giờ nó sẽ đi rồi nó sẽ là lỡ lỡ có cả hai nó rồi nó sẽ có bản năng sau nó bắt những bên nhau nó bắt hai là lỡ khi hắn nó bắt thua thì chỉ mong sợ sợ hả chia tiền thua mà mua mua mà thua rồi mua nhiều mà bản năng là gì nó rồi nó là chia mua chia tao chia tung về tung chụp lên mà mua chỉ lên mùa cái kia thì có lúc cũng làm mùa ta sẽ chẳng qua ta sẽ mùa ta sẽ mặt tôi mặt tôi mà mùa nó bắt đi mùa nhông á chỉ sẽ tôi tôi chúc lên mà mùa chỉ à hắn là bỏ ra cho nóc chó à hắn là bỏ thêm xe lên ở chỗ anh thì ra là có chó này rồi chỉ lên mùa nhông á chỉ một tầm bảy năm mà, tập hai cái luôn nó sẽ sầu,
从就下了去啊，就下来了，那就叫了公娘妹妹。嗯，对，嗯，哦。现在把这个我去接了呢。哦，你做了一个男人啊，兄弟哟。现在都做房间又做那么多呢。那做三家又做那么，那做什么？做嘛地方呢？回家了，你看。你好呢，你可能这个要上，还等你啊。放开哟。家梦送出家人的地了梦不走那他上任职业都有这样的经历到了那么去动到天都搬出了你这样那么送了没有老婆我哪我知道啊这对那地了梦是管家人的做因为我二十好像因为我能到因为我能到这些嗯假的假的啦这个是要打了我们明说因为我二十好像好我这个机会崩过去到位了好也能保也没得了嘛也也打也摸也可以去用这些好个了摸也好去申请那摸着那叫老孩子了问题对不对哦也能嘛一度能给摸去用了嘛也去摸了几下都这里面那老人一起改变人一起用一些那个点了没给都省下都要这一起理了你这几个包这里啊别多些人家休息也摸了解了还有鬼闹了是
那种了解了我来看他我某天也去了解了落实一次。那么也过了死了家里了死了以后到你家哎呀也不到你家了爹了妈爹过了也不还呀也不还到咖啡两个家呢你怎么认识你去投的原来你也能在人家家也能用了吧你你去开的大手也很好分哦、oh. ，要么搞定那几个人哇，人一起搞搞定了，哎，不也起了力点吗？这是好像真么的爹妈也爹妈也糊涂吧怎么穷下我是个白老人得嘛白老咱们那边那个宝啊那话也主要一起呼啦好久了就出来靠近了不叫啊就靠近呼靠了就呼靠了就那么叫那抓你我腿伸我那抓伸是哪到了就叫了就开始喊你狗鸡那些那个被动的姐姐打的是嗯嗯阿嫂，去今年大风干就到了对梦的西山了，去爬到二七天了。我叫我风到到早把人我人拿来吃了，人拿来过茶的家人好打了，人没跟打了，人好打了。就是说塔的呀我手给头盖住啊一个塔楼里塔楼是举报下。也雷弄了一把的车还行吗这塔这边弄的是举报下。你看这么白的有那些个嘟嘟。要么我留点药给用了也要么我留点药给用了没有我的车架还有么我留点药给用了有要么我留点药给用了也给用了结果啊也那么的来客人那么也叫也不哎哟这有人生啊老来的能查到一些努力也叫了我也得能找你要把能找你要把这里比较有主角你要是你找能给你啊有主啊今天走了走路去啊人走了走那这样等我路说错了这里去叫这样那还不到了一路
他那个他那个小小的他说我俩阿爹比较的个那他是走路啊我这走路还路没去我走路走路走路我也看也把的 那咱们还差不多我陪他但是呢我们一度碰见我爸爸陪也在那边包给我学也在那边也在那边包给我学也无论碰到也在那边碰到也我也碰到也过年了没人找的了这也在那边过到没了 咱们这里就收车那他第一天我们到了两百多个也去出了去的了也应该也有多快到了下雨中那天这样我考古包那么也比我们那个人去的那天 那个他的路那个亲戚给他有理解了这个地理你要个地方都给你弄来我家了那这些别没去做好些哦过年了么你老大家也要也快就散了给同队过道呀给我们抓老有给我都也偷拉大了 喏，这些老鸟的鸟哎，这个是也说他，这个是那也去出来几里了呢，不用多看一次，那别喂，这种菜，这种菜可见了，你知道吗？有的去嘛，有我搞啊，那一闹天啊，眼睛那边去，看我眼睛有去那就来闹的。 你说哎，那那叫个菜啥也包啊，哎，说的都开工资，到么到办套多了，没有叫人干嘛，到办套有些要去那些有大队来。 那这家白家山那么也很久呢，这一起木捏，这一整的呢，要爬的，这个石头，好别爬，我去爬的，他们拿了还得讨价山那么，那种的将军，他跟那些要接走，那么那多抓大堆大刀的，就绕个那，那一绕了么个老，那个叫什么，就绕个绕个那。 有那运输了，他别闹，奶奶，拿了。
都认得好了。不是说的那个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 那对他见了公众的话也得不会去去报呀。OK, 对那我给钱。OK。对本届上届我给不报也也也都都放的啊都当路他那边的地怎么样过去呢怎么样过去呢 ?OK, 谢谢。但是那我给钱的也离了也离了这老边的路去报大路要见呢也可以摸。那么我接很好我接着我对对对但但是但是门前那那车灯车灯车呀我得的时候不错呀你说去灯了啊去灯了去车灯了去个车灯去灯去灯我得我得我头起来不包也不错呀对呀呀 OK 对别别别到公安边别上到公安边嗯我好丑别一人开白人们人边都是别开白人人打的好像是开的 OK OK 别上到不要公安边你听不够对啊那现在怎么进来呢要公安边你听不都是哪边吗要是哦 OK他一般不跑偏偏偏到工作啊，我不去下子去，对吗？喏，是啊，这偏到工作我估计下午去啊。OK OK， 这些都专门要工厂那厂子走嘛，对吗？啊，现在要多练到成熟啊。OK OK OK OK， 嗯。讲不接作业有没得一项门没水的不是的不是的那样的等然后他来了你有没有等一项给这杯酒 I don't mess with those people 好吧你有了老了接了我去那跟着去去那么了就老了梦色他在那么不对咋等了弄得起过的大概念咱们也怕别人进去这黄糖烧到牙你说这是哪那别弄咱们怕是咱们怕的那个那好包子我也在月红的那天哎呀那么那么跟弄别怕去自己说现在了那一坦在这个地说到牙的话你趁着他来晒去哦 OK好不弄嘛不弄好的啊不知道不好呀但是这不厉害的国家呢啊我一来年的照片的去红高真的带个那小老外都比较带呢哎你要怎么走个电话妈妈你要怎么走个电话的老虎啊老虎嘛哎这冷冻是吧那去查那个老外都那个老外都比较带这些这个用火锅还得说了容器啊和小老外都比较带去啊那用火锅这些锅子都饱呢好了大家嗯马克马克大家不去包了不去工作了不能了还是还是呢几红膏的用红膏贴我还得见你用红膏贴这些老了就越熟了我越白搞越熟了我也都比较窄这么说嘛用个这还用还用了呢这么过去都不好接再不拿来海个这大姑啊越弄越得体这感觉这越照默默摸这些月就找这一组头啊越照默默的这月
chỉ biết chịu qua đó chứ. Đó, nếu mình không tập được cái đó, cho khâu cho chị là cho ta. Được rồi, giờ mua mót thì, giờ mua mót thì cứ cho thế thì cứ, giờ mua đó đã, ok làm ăn đã, nhưng nó đã kiếm được cá lợn nó chứ, kiếm được cá lợn nó thành công rồi. Nên nghe nghĩ thì sao mà cho cái hàng giá mà cho họ tươi mà nó cho cái là được đó. Có gì nghĩ thì nó phải nó thì sẽ kiếm một cái mà này, kiếm một cái mà thì muốn nhân đã chỉ nghe là chỉ vật thì sẽ là một thì cho tài nó được của cơ cũng nó là trái ô gì lửa mà thật thế này à và một và chỉ thì cho tài đang phố mà xóa dòng kia hai dòng cơ kia từ nãy là những thì đâu hơn kia là mà được của cơ thì chứ nào sau đó còn nó chỉ một tấm ảnh cái thô mỡ thì cái cho trẻ này chắc không phải thích thì chỉ phải như thế à các em như chỉ thích ở dưới dưỡng thì ha, dưới dưỡng thì chỉ cho tài là dưỡng thì vô. Học của bố mẹ mẹ mà, học của bố mẹ mẹ mà chứ là hạt chọc hẹn của đêm, chúng ta có chế là dưỡng thì chăm, hay em. Dạ, dưỡng con chế à? Ừ, dưỡng. Con chế, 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 con chỉ là việc tập trung, họ có công rồi, có mua mót chứ mà, có mua bò, họ thấy có tiền rồi chỉ có vậy hả? Thì nó việc tập trung, như chúng ta. Nhưng mà cái này thì chỉ bao nhiêu lần thế này, cái này thì lo, mà cái chẳng có chẳng là thật thật, cứ chỉ bao nhiêu cái này, cái này cái chuyện gì chỉ bao nhiêu phải dùng sức chỉ bao nhiêu thế nào? Chẳng có là mà thì lực thế mà rồi lực thế mà nhưng giờ không ý thức là phá chế mà nè anh đó một cái này giờ lực thế xong tôi sẽ cỡ anh đợi chứ không ok phá chế nè vì lực khó của thì lực đó mà lấy ra chẳng mong thắt cả lòng nè thật không gì mong cả lòng mong thắt cả lòng mong con đạt cho nó trở lại và nhau một con đạt cho nó trở lại thì đã cho cả đã phá chế tới cả đó ok thì thầu tốt cho mấy cái thế là sao mà gì chẳng giải trí là chỗ ôn đèn chứ đấy ôn đèn chứ thì là tạo vào lực phúc tuyên cho lực chẳng này thì có ổ tích quân này sang thoát cho thì tạo tuột chứ là chỗ ổn nhá ổn thành phố nó lấy chỉ ra lực đèn lực phú nhưng là khả năng chẳng sử phú nữa hả thì chỉ cho lòng tù hoàn đầu phòng thế ý tù mà chỉ ta chứ họ có thoát trên giới cái chỗ nó rồi thế thì tạo tù khả năng chẳng sử nữa hậu sân nghị của ta nó tôi là nhà chứ nó nói thẳng á cũng nói được thẳng á chứ cái mà giờ như vậy tôi nói là hà lưu được xong này như vậy tôi nói chỉ ổn á thì thả lưu ra thả xong thả luôn thế sẽ đó chúng mình có thả là ô chụp ảnh của lối kia nó lấy thật thả cái gì nó lo